Bueno, en esta ocasión, amigos, quiero hacer un video informativo con esta moto que vino al taller. Quiero hacer este video con la intención de poderles ayudar para el buen funcionamiento de su motocicleta y también para que no ignoren el problema que tal vez les pueda presentar yo en este video. Bueno, aquí nosotros ya tenemos desarmado el motor. Tal vez el problema ya no lo dé porque nosotros ya no pudimos prácticamente mostrar cuál era el ruido que andaba esta motocicleta, pero el ruido consiste en lo siguiente. Tú vienes, das inicio, ¿verdad?, a la motocicleta, luego dices a dar start a la motocicleta y cuando das start comienza el motor de la moto a querer hacer un ruido como que algo se quiebra por dentro, y tú todas las veces que dices a encender tu moto comienza la moto a hacer un ruido extraño dentro del motor. Y el ruido que hace es como que algo se quiebra por dentro, es un tronido que hace solo cuando damos start. Y tal vez la duda de muchos vienen y dicen, pero el motor ya cuando está encendido todo se edita, el motor está todo bien, solo cuando digo a dar start es que me hace una gran bulla el motor de mi motocicleta. Y tal vez eso traiga duda a ti, pero tal vez tú no la lleves al taller porque en la motocicleta el motor está suave y todo anda en... Cuando vas corriendo todo anda en normalidad y tú no le prestas atención a eso. Pero en este video, amigos, te voy a mostrar qué anda dando el problema en esta ocasión, en esta moto que la trajo el cliente al taller. Porque el problema tal vez puede ser menor, pero también se puede empeorar dentro del motor de la moto y luego puede hacer estragos dentro del motor de la motocicleta. Bueno, aquí tenemos desarmado el motor. En la mayoría de veces, amigos, aquí tenemos las piezas. En la mayoría de ocasiones que ese problema lo da, este es el bendy que andaba esta motocicleta. Aquí está ya todo mojoso porque esta moto ya tiene bastante tiempo de estar desarmada. Pero en la mayoría de ocasiones, cuando ese problema que tú vienes y dices a dar arranque a la motocicleta y la motocicleta te hace un ruido como que algo quiebra por dentro del motor, en muchas ocasiones, amigos, es el bendy de la motocicleta, la balinera del motor. Esta pieza se encarga para encajar el cigüeñal y luego, amigos, darle los giros al motor para que la moto pueda encender. En muchas ocasiones, cuando ese problema lo da la motocicleta, es por esta pieza, el bendy del motor. El bendy del motor tal vez ya no hace su función o tal vez los rodillos se salen de posición, pero en esta ocasión, amigos, fue un problema diferente. Aquí en esta parte va el magneto, que es esto. En el magneto va el bendy, detrás del magneto va el bendy, ahí donde ven esos tres orificios, ahí lleva tres pernos. Eso va aquí en la parte del cigüeñal de la motocicleta. Entonces, amigos, el problema en esta motocicleta fue el siguiente. La motocicleta andaba haciendo ese ruido, el cliente la anduvo con bastante tiempo haciendo ese ruido y tal vez no se pudo revisar la moto antes de que se hiciera este gran problema. El problema fue, amigos, en esta moto que los pernos que sujetan el bendy con este magneto, se desprendió un perno. Un perno se desprendió y lo que hizo el perno que se desprendió fue salirse de ahí del rotor del magneto y molestó la bobina. Como podemos observar ahí, molestó la bobina. Y luego, amigos, que molestara la bobina, cuando se dijo arrancar, pasó todo esto. Quebró esta parte del motor. Ahí la pueden observar, esa parte. Y este motor andaba roto porque según el cliente una piedra le pegó en la tapa cuando él iba corriendo la motocicleta y se quebró esa tapa. Pero esta otra rotura que podemos observar ahí, esa otra rotura, amigos, la hizo un perno que se desprendió del motor. Por eso les estoy diciendo en este video que no ignoremos ese problema dentro de la moto, porque miren, aquí tenemos, amigos, dos pernos. El otro ya no está con nosotros, lo perdí, pero aquí tenemos los dos pernos. ¿Cómo funciona esto, amigos? Vamos a ver. Aquí tenemos el bendy. Esto funciona de la siguiente manera. Aquí, amigos, como lo podemos observar, ahí va el bendy, va de esta manera. El bendy va de esta manera, así. Entonces aquí en el bendy van estos pernos.
aquí en el bendy, en esos orificios que les mostré, van esos pernos. Ahí va uno, aquí va el otro, y por supuesto el otro va en este otro orificio. Entonces, amigos, hay motocicletas, más que todo motores chinos. Los motores japoneses, los indios ya no salen con este tipo de problemas. Más que todo los motores chinos, que son motores varilleros. Si a ti te está pasando el siguiente problema, que cuando das start a la motocicleta, tu moto comienza a hacer ruidos extraños en el motor, como que algo se despedaza por dentro, pero tú no entiendes qué será, porque la motocicleta, cuando la andas todo normal, solo es cuando enciende. Este problema solo es cuando enciende. ¿Qué pasó aquí, amigos? Estos pernos sería por la vibración del motor. Estos pernos se desprendieron. Como podemos observar, amigos, aquí este perno, como podemos observar, mira cómo está. Esto nos indica, amigos, que este perno se estaban aflojando con la vibración del motor. Aquí nosotros no tenemos una explicación directa cómo pudo pasar esto, pero estos pernos se ha de ver aflojados con la vibración del motor, y ahí estaban golpeando. Eso que ven ustedes ahí, amigos, es lo que estaba golpeando. Cuando el cliente decide encender la motocicleta, el golpe lo estaba haciendo por los pernos que andaban flojos. Aquí tenemos también el otro ejemplo del perno. Mire cómo está. El perno flojo estaba haciendo que cuando la motocicleta encendiera, golpeara el bendy con el magneto en esta parte, en la parte del perno. ¿Y por qué pasa esto, amigos? Muchas veces, amigos, pasa porque tal vez los componentes son de mala calidad. Por ejemplo, las piezas que están viniendo desde China, los bendy de la motocicleta, por ejemplo estos, las roscas, en muchas ocasiones tal vez son de mala calidad, no apretan bien con el vapor, con la calor que hace la motocicleta dentro del motor. Tal vez las roscas se dilatan y comienzan a aflojar los pernos. Esa puede ser una de las ocasiones. Otra puede ser por la vibración, amigos, porque tal vez un motor no es de contrapesa y comienza a hacer una vibración exagerada. O tal vez porque el motor ande flojo, los pasadores que sujetan el motor al chasis. Muchas veces el motor vibra más cuando anda ese problema, que los pasadores andan flojos. Cualquiera de esas puede ser las ocasiones. Pero el motivo por el cual hago este video, amigos, para que no ignoremos ese problema que tal vez está pasando con tu moto. Si tu moto está haciendo un problema así, que cuando dices a encender, cuando dices a dar start, comienza a dar ese golpe feo que se escucha en la parte de izquierda del motor, y luego cuando enciende la moto comienza a estar estable, todo nítido, todo sequito, todo sedita el motor, y tú no entiendes, mejor lleva tu motocicleta al taller, a tu mecánico de confianza, y preséntales el problema y diles que te revisen esta parte. Esta parte, amigos, puede causar dolores de cabeza en tu motocicleta, ya que el dueño de esta motocicleta le va a tocar cambiar esta tapa. Esa tapa va a tocar cambiarla, reemplazarla. Le va a tocar cambiar la bobina. Le va a tocar cambiar también, amigos, el bendy, porque el bendy ya no sirve. Y también, amigos, este magneto que podemos observar está todo rayado, está con hoyos. Vamos a revisar bien esta parte para ver si va a tocar cambiar también. Este fue el video de hoy, amigos. Espero que les haya servido en algo, les haya ayudado esta información. Y si tú eres uno de esos que el motor de tu moto anda haciendo esos ruidos cuando dices a dar start en tu motocicleta, llévala inmediatamente al taller de confianza para que te cambien el bendy o revisen el torque que andan estos pernos, porque estos pernos tienen que andar justamente apretados, no flojos, sino que justamente apretados. Hasta la próxima, amigos, y suscríbanse a este canal si les ayudé con este video.